Teisipäeva öösel on pilves ilm, sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Päeval on enamasti pilves ilm, sajab lund ja tuiskab. Pärastlõuna sadu hõreneb. Puhub põhja- ja loodetuul 6 kuni 11, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Õlvastu kolmapäev on pilves selgimistega ilm, sajab veidi lund. Õhutemperatuur on -4 kuni -6 kraadi. Päeval on enamasti pilves olulise sajuta ilm. Puhub läänekaare tuul 4-8 meetrit sekundis, õhtupoolikul nõrk muutliku suunaga tuul. Õhutemperatuur on -3 kuni -5 kraadi. Neljapäeva öösel on pilves olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab kerget lund. Õhutemperatuur on -4 kuni -6 kraadi.